Very improbable. Estel Cose contesta el antes alcalde y antes congresista de la ciudad de Zamboanga, Celso Lobregat, na pregunta del media na posibilidad para el tandem de suyo y del presente alcalde de la ciudad, María Isabel Ben Climaco Salazar, na venidero 2022 elections. El pronunciamiento de Lobregat yace durante la exclusiva entrevista del media este jueves aga. Si ta acorda, si Mayor Beng na último término ya aura de suyo como alcalde de la ciudad y na otra elección, en tal caso ay continúa este con el de suyo political career, necesita este escoger otro posible posición que puede correr. I-media mo! I think that the tandem Si, is very, very improbable. Improbable. Improbable because, the mayor going to most probably run for congressman. Yes. Okay. District. And there is the congressman of the first district at present. Okay. So, what is going to happen? He's just going to just jump him or leave him like a hot potato. So it is very for me, Improbable. very improbable. So, I-media mo! Además de ese, ya contesta también este con el issue acerca ng mga posible endorsement para na venidero eleksyon. Asigun con Lobregat, kay abierto ele masking quien con ele man endorse, pero ya asegura este que hindi conforma si el un endorsement que tase con ele tiene cambio. I-media mo! I will accept any endorsement, a sincere endorsement from a public official. It's a big, it's a help. Of course, if somebody sincerely endorses, then you will. But what else can you say if not thank you for your endorsement? If there is an endorsement, the endorsement should come unconditional. Ah, okay. Very good. Hindi yung pwede habla, oh, gracias for your endorsement, but I will do this for you. No. People know me, no? Man mga ente conmigo. Kita dale ayuda unconditional, acepta kita. Pero hindi acepta ayuda si, or suporta o endorsement Tiene kondisyon. condition. I-media mo!